Segundo día consecutivo, la región Tumbes viene soportando las intensas lluvias acompañadas de relámpagos. Debido a esta prolongada precipitación, la quebrada Casitas aumentó su caudal, aislando a más de 12 caseríos. Los moradores, vean ustedes, están arriesgando sus vidas porque se ven en la necesidad de cruzar en medio de la quebrada ante el riesgo de que puedan ser llevados por la corriente, y esto porque tienen que ir a sus centros de trabajo.